arkadaşlar. Yine bir pazar günü çıktık yollara. Epey yol dolaştık. Serik bölgesindeyiz. Deniz şelalesindeyiz. İlk defa geliyoruz buraya. Şelalenin görüntüsü muazzam. Uzaklar inletiyor. Çok güzel. Demir atlarımızda yaklaşık 200 metre aşağıya kadar geldik. Orada onları bıraktık. Oradan 200 metrelik patika yoldan yürüyüş yaparak buraya ulaştık. Biraz sonra tekrar aşağı ineceğiz. Oraları da tabii çıkaracağız. Bakın aşağıda Akbaş Göleti var. Arkadaşımın mahallesi, Akbaş Mahallesi'ne gidiyoruz. Benim kanki mahalle kurdu buraya. Sayesinde